Tips proses penjinakan anakan burung agar patuh sama tuannya. Proses perawatan anakan burung. Halo teman-teman semuanya, selamat berjumpa kembali dengan Master Burung. Hari ini Master Burung akan berbagi cara merawat anakan burung agar tumbuh sehat, jinak, dan penuh kasih sayang. Langkah pertama sebelum memberi makan, jangan langsung diberi pakan ya teman-teman. Pertama-tama, semprot atau mandikan dulu anak burung secara perlahan. Setelah mandi, langsung jemur selama kurang lebih 5 menit saja, jangan terlalu lama. Setelah dijemur, sentuh dan belai dengan lembut. Tujuannya agar si kecil merasakan kasih sayang dari tuannya. Biasanya, setelah itu anakan burung akan mulai gelisah dan minta makan baru deh kita beri pakan dengan penuh kelembutan. Memandikan anakan burung harus rutin setiap hari, pagi dan sore. Tapi jika burung masih terlihat kurang jinak, bisa juga dimandikan pada malam hari, cukup dibasahi ringan saja. Jangan sampai kedinginan, cara ini sangat ampuh untuk mempercepat proses penjinakan. Nah, itu tadi tips dari Master Burung, semoga bermanfaat buat kalian semua. Jangan lupa like, share, dan ikuti terus Master Burung untuk tips-tips menarik lainnya. Selamat menonton.